Haia, dyma ffilm bach I ddangos shwt I greu ffilmiau ar gyfer Sianel 62. Peidiwch cael yr ail yn y ffram. Neu falle ceid I ddefnyddio'r haul I wneud shot o un ochr neu'r llall. Peidiwch ffilmio mewn stafell dywyll, gwnewch yn siŵr bydd na ddigon o golau. Gwnewch yn siŵr bydd y goleuadau ymlaen. Pan ydych mewn adeilad, mae'n lot haws I wneud ffilm, ond byddwch yn ofalus bod dim golau tu ôl I chi, neu fydd hi'n silhouette fel fi. Reit, mae sain yn bwysig iawn pan... Siarad yn uwch! Mae sain yn bwysig iawn pan ych chi'n rhy bell I ffwrdd! Dyn yma! O, mae'n I well. Mae sain yn bwysig iawn mewn ffilmiau. Os ydych chi'n defnyddio camera compact gyda mic ar y camera hun, mae'n bwysig bod chi'n ddigon agos at y person sy'n siarad I gael y sain. O ia, pwy wyt ti? Edwyn ydw I. Ydych chi'n gallu clywed fi? Mae'n I well, os ydych chi'n gwneud ffilm, mae rhaid fframio'r peth yn gywir. Hei, ble mae'n corff wedi mynd? Edwyn, wyt ti'n meddwl bod rhaid I ni ddefnyddio onglau gwahanol pan ni'n ffilm o cyfweliad? Wrth gwrs, mae'n edrych yn fwy ddiddorol. Mae shot yn newid yn dibynnu ar y person sy'n siarad hefyd, ia? Ar ollol. Felly, os oes rhyw diddordeb ydych chi, os ydych chi'n moyn dangos beth yn mynd ymlaen yn eich tre chi, neu os ydych chi'n moyn wneud ffilm fach I ddysgwyr, neu rhywbeth fyna. Nawr, rydych chi'n gwybod shwt I wneud ffilm ar gyfer Sianel 62. So ni yn recordio, os ti'n gwasgu'r on-off button, ti'n gweld icon bach lock fyna, icon bach lock ar y top. Yeah. So wedyn, so ti'n gallu gwasgu foff o gwbl. Ond wedyn I gwasgu foff, ti'n goffa gwasgu'r lock to, wedyn